saya Akta Saya Rosa Amandra. Kami dari tingkat 1A reguler sarjana terapan keperawatan. Di sini kami akan mempraktekkan bagaimana cara melakukan batuk efektif pada pasien yang terdapat sekret pada saluran pernapasannya. Selamat siang Ibu, dengan Ibu siapa? Baik Ibu, saya perawat Yosa. Saya yang bertugas di siang ini. Saya akan membantu Ibu untuk melakukan tindakan batuk efektif, dikarenakan terdapat sekret di dalam jalur pernapasan Ibu sehingga membuat Ibu kesulitan untuk bernafas. Baik Ibu, tindakannya kita lakukan kurang dari 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, bolehkah Ibu duduk sebentar untuk mengatur posisinya? Apakah Ibu sudah nyaman? Sudah. Baik Ibu, tindakan yang akan kita lakukan, Ibu bisa mengikuti arahan dari saya. Narik nafas selama 3 kali. Kita mulai. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Ini semua Ibu. Baik Ibu, tindakan sudah kita lakukan. Apabila Ibu merasa tidak nyaman, Ibu bisa menghubungi saya di tombol merah belakang. Saya berada di nursing station. Ibu bisa beristirahat kembali. Sekian video dari kami. Apabila terdapat kekurangan dalam video ini, mohon maaf. Kepada Allah kami mohon ampun. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.